Taste of Bonaire is back. Anto Taste of Bonaire ta bai habri e siman tambe di Rum Week ku ta na kaminda. Despues di hopi tempu wara i tur e regulashon di Covid nan ku a pasa awor aki, ku no ta na vigor mas, nos por pa promé bia tambe organisá e Taste of Bonaire event. Tuma lugá dia 11 di yüni den Parke Wilhelmina. I tambe loke nos a mira esei tambe komo e komienso di e siman di e Bonaire Rum Week ku tambe ta inisiá su tras ku di 14 pa 17 di yüni. Pa loke ta Taste of Bonaire is back, kiko ta bai tin riba e dia aki? Bon, mi ta kere e di kustumber, tur loke ku nos a kustumbrá kuné, riba platonan krioyo típiko boneriano, pero tambe internashonal, kombiná ku músika, kombiná ku show, i esaki ta loke ku e tradishonalmente Taste of Bonaire a bin ta ofresé. Pa loke ta bira e Bonaire Rum Week di dia 17 pa e dia 14 pa 17, m'a mira ku boso ta yamando nos na lokal òf mihó bisa nos bartendernan pa bin partisipá. Sigur, e Rum Week aki ta habrí pa tur hende. Nos tin hopi apoyo di ban bisa bishitantenan ku a skohe bin Boneiru e siman ei pa partisipá na tur e eventonan ku ta bai tin, diferente senanan, diferente presentashonnan, diferente tastingsnan na diferente lugá na Boneiru, pero tambe tin partisipashon, nos ta bai tin un Diplomatico Cocktail Challenge, esaki ta wòrdu organisá na Tiki Co, kaminda ku TCB huntu ku tur e bartendernan di Boneiru ta bai en buska di e bartender di e Rum Week, kaminda ku diferente ban bisa artistanan, lo mi ta artistanan di den e mundu di bar, den e mundu di cocktail, den e mundu di cocktail flaring por partisipá i gana e título di e Diplomatico Cocktail Challenge. Pa esnan ku ta bai bishitá e dia aki pa loke ta bira Rum Week, kiko asignatura bo bai spera? Bon, tin diferente aktividat. Bo por haña hopi informashon riba bonairerumweek.com. Akinan bo ta mira tin por ehèmpel happy hoursnan na diferente restaurant òf hotelnan. Tin tambe presentashonnan di por ehèmpel diferente marka di rumnan ku tin na Boneiru ku ta presentá nan produkto. Tin tambe tastings kaminda ku bo ta siña tambe e diferensia entre tur e diferente rumnan ku tin. Pero tambe alabes tambe tin hopi tin senanan planeá, tin diferente restaurantnan manera Brasboer, manera Harbor Village, tur ta organisá tambe temanan di ban bisa un driegangen menu òf un zesgangen menu, pero tambe kombiná ku e rum, pero tambe kaminda e platonan di kuminda tambe ta wòrdu infused ku rum. Dus henter e siman ta dediká riba tur e loke nos ta yama e rumnan di mas mihó na mundu ku tin na Boneiru, tur e representantenan tin na Boneiru i ku nan ta bai representá i tambe presentá loke ku nan ta bon den dje ku ta e rum di e paisnan internashonal.